Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Minggu semalam kita sudah memandir kai detuk Nabi dari pihak abah dengan pihak mama. Nah, malam ini kita berpindah ke kolom dua orang nang menyusui Nabi Murdiah pinta lawan Aminah 3 adalah Subalah apa tuh kirilah. Nah, Sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam keduanya di bawah ini mesusui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ujar kita mama sesusu dinta, mama sesusu. Kalau Aminah melahirkan, mengandung, melahirkan dan menyusui. Kalau ini menggaduh lawan menyusui. Lah, itu ngarannya mama sesusu. Disebut namanya murdiah. Di dalam kitab itu bu untungnya syarat mama sesusu. Satu, syaratnya orang yang menyusui murdiah orangnya harus mempunyai banyu susu. Jadi punya bebinian menyusui anak desanak lah atau anak jiran umpama punya banyu susunya kadeda mau jadi mama sesusu. Orang bahari menyambat napa ngarannya mengulat pak ibarnya pentil tuh kadeda susunya apa ngarannya empeng kah dudut dusta dudut palsu. Ini menangis saja diunjuki pintil susu mengunyut inya padahal banyu susunya kadeda. Nah, jadi bebinian yang jadi mama sesusu harus mempunyai air susu. Satu. Yang kedua kakanakan yang menyusu umurnya 2 tahun ke bawah. 2 tahun ke bawah. Berarti punya sudah baca sengot. Kada mau jadi anak sesusu. Sama ibu tunggulah. Ulun isuah dihadang orang di tengah jalan. Ulun kan masih git dihadang orang di tengah jalan, bang. Waktu itu ulun masih bujang. Nggih di tengah jalan 4 betakon guru anur lah. Nggih. Ulun bujang sudah diisi majelis. Julun betakon napa agak supan pang ulun ujar. Nggih. Julun apa nang ditakonakan? Bujur lajar laki menyusu ke bini, si laki itu jadi mama. Nggih. Dinta. Laki menyusu lawan bini. Bujurlah laki itu bini itu jadi mama, kan punya jadi mama berarti kada boleh lagi di satrum. Paham jadi satrum tuh. Kada boleh lagi di gagal mama itu nah. Oh gitu, dasar supan juga. Ulun gendang harus supan. Bujang kalau waktu itu bujang. Itu bujang. Rasa lain hayalan waktu itu. Jadi waktu itu alhasil ujar ulun syarat orang yang anak menyusui, orang yang menyusu itu 2 tahun ke bawah. Berarti punya 2 tahun ke atas. Kayak nang laki itu besesingot bejanggut. Ujar ulun kada mau jadi anak sesusu. Jadi ujar sidin alhamdulillah ajar. Nah, ini mah nasi ulun. Alhamdulillah ajar. Gitu, rupanya sini menyusus aku. Bahiri lawan anak. Nganggur kalau sebelah. Nah, gitu. Bu untungnya kada maunya. Nah, yang ketiga, menyusunya pulang 5 kali susuan.
5 kali itu artinya bukan 5 kali mengunyut kada gitu. Karena taguring mama karena pulang biasa pulangnya menyusui pulang sampai 5 kali itu jadi mama sesusu. Sudah paham insyaallah? Ada 3 syarat mama sesusu. 1, bebinian yang menyusui mempunyai air mun kadada air semangat banget nya bersusu. Mun kadada air susunya berarti kada mau jadi mama. Urang bahari menyambat mengulat. Ibaratnya pentel tuh emping ngarannya. Kada mau emping tuh jadi mama susu. Ya kalau nya kan kadada banyunya 1. Yang kedua, orang yang menyusu pulang. Orang yang menyusu umurnya harus 2 tahun ke bawah lain ke atas. Ke atas bisa singon 2 tahun ke bawah. Nah, ditata. Paham insyaallah. Berarti punya ada orang menyusu umur 30, 40. Menyusu. Nah, itu kada mau jadi anak. Kemudian yang ketiga menyusunya sampai 5 kali. Munya sekali 2 kali kada jadi mama susu. 5 kali paling kurang. Nah, karena berilang pulang menggaduh ulang di tanah. Jadi mama sesusu. Nah, siapa jadi mama sesusu Nabi kita Muhammad? Nggih. Ternyata di sini ada dua bulat, 2 buting. Ada melihat lah. 2 buting, 2 bulat halus tulisannya. Padahal yang menggaduh Nabi itu sebenarnya ada selain yang 2 ini. Cuma disebut namanya Hadinah. Hadinah itu orang yang memelihara. Sebenarnya yang menggaduh Nabi Muhammad cuma kada menyusui Nabi Muhammad itu 2 orang. Kada ada di kitab sini. Nomor 1 Ummu Aiman kada menyusui Nabi karena sidin kada ada diisi banyu susu, cuma umpat maharagu, umpat menggaduh. Siapa ngarannya Ummu Aiman. Ummu Aiman itu siapa guru? Budaknya Abdullah. Jadi Abdullah itu ketika meninggal, ketika wafat, kubur Abdullah itu di Bani Najjar, di Madinah. Ketika sidin berdagang ke Syam, ya kah, berdagang ke Syam, imbah kawin berdagang sidin supaya nampak bini betianan 2 bulan sudah. Kita berdagang sidin ke Syam, kita sekalinya garing di tengah lorong meninggal. Cuma meninggalnya di kampung Salma. Salma itu bininya Hashim semalam. Paham? Hashim itu abahnya Abdul Muthalib. Abdul Muthalib itu diisi anak Abdullah. Berarti kampung Nini kah? Kampung Nini rupanya garing di Madinah, di kampung Nini Bani Najjar. Meninggal di situ. Nabi kita 2 bulan di parut mama. Yatim berarti Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu ada ulun lihat riwayat, bahkan ada ulama-ulama kita berkisah itu ketika kuburnya Abdullah dibongkar karena posisinya di Bani Najjar itu meluasi masjid. Itu ternyata jasadnya Abdullah, abahnya Nabi kita Muhammad, dipindah ke Baki kah? Sebelah kiri Masjid Nabawi, matahari timbul tuh, punya subuh matahari timbul. Mudahan sampai ke sana amin. Itu dialih ke Baki, itu jasadnya abah Nabi kita Muhammad Abdullah bin Abdul Muthalib itu kada hancur sama sekali. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ini dalil menunjukkan kuitan Nabi Muhammad insyaallah dakhalal jannah. Siapa yang masuk neraka? Nah, dia tetap. Guru jadi hadis ada abah di situ barangkali paman. Ya, kayak Azar juga. Azar itu kan disambat abah uli Ibrahim. Pamailah nya orang bahari paman itu disambat abah. Barangkali hadis sahih Muslim nang abi pinar abahku di neraka itu paman. Mudahan paham insyaallah. Nah, dinta kita ahli sunnah wal jamaah memaham itu nah. Dinta. Menangis Habib Umar bin Hafiz itu menangis.
gitu. Anu ketika ada ulama berceramah bukan Wahabi memadahkan kuitan Nabi Muhammad di mana? Di dalam neraka. Padahal sejarah jasadnya Abdullah itu kada hancur ketika dipindah ke Baki, kada hancur. Itu keistimewa. Nah, Abdullah meninggal. Ada warisan sebeteng saikong budak Abdullah. Siapa? Ummu Aiman. Ummu Aiman tuh umpat maharagu Nabi Muhammad. Umpat maharagu Nabi Muhammad. Ummu Aiman. Cuma sidin kada menyusui Nabi Muhammad. Satu. Yang kedua. Ada orang itu jadi mama Nabi sekalipun kada menyusui Nabi. Cuma tuhuk menggaduh Nabi. Siapa? Fatimah binti Asad atau Fatimah binti Usud. Siapa Fatimah binti Usud? Mamanya Sayyidina Ali. Bininya Abu Talib. Gua kada gegempangan. Abu Talib itu menggaduh Nabi Muhammad mulai meninggal kai umur 8 tahun. Umur Salawi kawin lawan Hadijah. Berarti Salawi potong 8. Minta tolong pang berapa? Belum kami minum kopi nih ngalih. Berapa beb? 17 tahun. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam 17 tahun di rumah Abu Talib. Abu Talib itu diisi bini sepupu sekali kawin, namanya Fatimah. Nya Abu Talib itu bin Abdul Muthalib. Fatimah itu bin Asad. Asad dengan Abdul Muthalib itu kedua-duanya badasanak anak oleh Hashim. Paham pian? Hashim itu nabi si anak, Asad lawan Abdul Muthalib. Abdul Muthalib yang melahirkan Abdullah, Hamzah, Abbas, Abu Talib, Abu Lahab. Iya aja tak? Si Abdul Muthalib itu. Nah, kalau si Asad itu melahirkan Fatimah. Ternyata Fatimah ini kawin lawan Abu Talib. Apa nih ngarannya nih? Besepupu Fatimah. Nah, berarti Nabi Muhammad digaduh siapa bu entah? Fatimah. Mamanya Sayyidina Ali. Berarti Nabi Muhammad itu ya nang anak Fatimah. Jadi Sayyidina Ali itu bini Fatimah, anak Nabi Muhammad, mama Fatimah binti Asad. Jadi di rumah tuh ada dua Fatimah, satu mama seorang, kedua bini seorang. Oleh Sayyidina Ali. Mudahan paham. Ketika Fatimah binti Asad meninggal, nggih Islam, masuk Islam, itu yang turun ke tanah, ke lubang itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jasad Nabi kita seorang, diri kita Nabi seorang. Lawan Sayyidina Ali turun, Nabi kita yang menurunkan. Bahkan kain kapan nang paling dalam itu adalah baju gamisnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakaian Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidin sayang lawan mama Sidin. Ini mama nih 17 tahun gaduh Nabi Muhammad. Siapa nang bemasak? Maulah kada Fatimah. Nang betetapas maulah kada Fatimah. Berarti Fatimah binti Asad itu sekalipun kada menyusui Nabi Muhammad, cuma Sidin 17 tahun menggaduh Nabi Muhammad. Kada aneh ketika masuk kubur Nabi Muhammad turun seorang. Dan Sidin nang meunjuki kain kapannya pakaian Nabi kita Muhammad. Gitu. Mudahan paham. Sama dengan Ummu Aiman. Sekadar kita tahu, artinya Nabi Muhammad nih ada bebinian. Bujur ay kada menyusui, cuma umpat menggaduh. Satu Ummu Aiman, dua Fatimah binti Asad atau binti Usud orang membaca. Mudahan paham. Nah, kita lihat siapa yang menyusui Nabi. Yang pertama di atas, paling atas dulu lah. Yang pertama Suwaibatul Aslamiyah. Iyalah Suwaibah Al-Aslamiyah.
Suwaibah Aslamiyah ini adalah maulat mantan budak yang dimerdekakan oleh Abu Lahab. Abu Lahab itu gembira ketika Nabi Muhammad lahir, karena Sidin sayang lawan anak kemanakan Sidin. Sekalipun berjalan masa, Abu Lahab itu kada sanang lawan Nabi berjalan masa. Cuma Abu Lahab tetap sayang lawan Nabi ketika lahir, ketika belum jadi Nabi, belum jadi Rasul. Abu Lahab tuh sayang. Mengapa jadi sayang? Anak kemanakan lahir. Ya kalau Abdullahnya kan meninggal, otomatis Nabi Muhammad yatim, bebuhan paman tuh siapa kada sayang lawan anak kemanakan nang desa anak seorang meninggal. Mudahan paham. Jadi ketika melahirkan Aminah, datang Suwaibatul Aslamiyah. Abu Tuan, kada Abu Lahab ngiau. Tuan, maksudnya Abu Lahab nih. Anu lahir anak kemanakan pian. Gembira. Abu Lahab tuh gembira. Ikam kumerdekaakan dengan syarat ikam susui itu Muhammad. Nah, berarti ada dua jasa, ada dua fadilah nggih nang diunjuk lawan Abu Lahab. Ini ulun lihat di dalam kitab I'anah Talibin, syarahnya Fathul Mu'in, Hasyah I'anah Talibin. Itu ulun lihat di dalam kitab nggih Sayyidina Abbas. Sayyidina Abbas itu kan pamannya Nabi Muhammad. Beda sana kayak lawan Abu Lahab juga. Nggih saabah cuma kada seumah. Jadi Sayyidina Abbas ini pernah satu malam bermimpi. Bermimpi apa? Melihat nggih dasanak Sidin Abu Lahab. Melihat apa? Artinya di dalam kubur karena siksa, cuma setiap malam Senayan dan hari Senayan itu siksa kubur diangkat. Ajab kubur itu diangkat. Setiap malam Senayan lawan hari Senayan diangkat siksa kubur. Berarti 6 hari karena azab, sehari kada diazab. Gitu. Dilihat Sidin, napa? Satu, itskun minan nar, dimerdekakan dari siksa neraka. Yang kedua, Sidin menyusu di jari Sidin. Ada yang memadahkan di jari ibu, ada yang satu riwayat memadahkan antara jari ibu dengan telun. Ada sama ini, ada yang sama ini. Ada khilaf riwayat. Punya Sidin menyusu, rupanya keluar banyu susu. Itu. Kalau dipintil susu kan alih. Kada kawa. Gitu. Jadi di jari ibu sini atau di sini. Nah, jadi ada dua kaidah. Satu, jazaul laban, balasan susu. Susu tuh balasannya susu. Paham? Kan Sidin menyuruh menyusui Nabi Muhammad, kalau ternyata Sidin dapat banyu, berarti susu balas susu. Ini untung banget tukang ulah banyak kopi susu. Nah, di akhirat nih bisa banyak kopi susu jangan. Kejuran, untungnya nang kawa bersedekah di majelis ilmu, untungnya lah. Nah, ditata. Yang kedua, kaidah yang kedua, jazaul aitqi itqun. Balasan memerdekakan, merdeka juga. Balasan memerdekakan tuh nama memerdekakan. Kan Abu Lahab kan memerdekakan budak Suwaibatul. Sidin pun juga itqun minan nar. Cocok di dalam kitab Fathul Mu'in juz keempat, penghabisan bab di Fathul Mu'in adalah babul itik. Lain itik alabiu lain. Babul itqi. Itqi itu artinya itqun minanar. Asalnya kan bab memerdekakan budak itu tapaulan, mudahan itqun minanar. Nah, sama itu. Jadi jazaul laban wa jazaul itqi itqun. Mudahan paham insyaallah.
Nah ditu tuh buntung eta. Nah ditu anu itulah keistimewaan anu yang Allah berikan lawan Abu Lahab liwat mimpi Sayyidina Abbas gara-gara gembira kelahirannya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalagi kita lah mana beriman ya kalah gembira lawan lahirnya Nabi Muhammad. Kita ini bersyukur. Kita ini bersyukur ahli sunnah wal jamaah. Bulan Maulid kita rami. Anu keluarga tak kumpulan, nang jauh-jauh tak kumpulan, rami. Inta. Jadi oleh karena itu kita mengadakan Maulid itu insya Allah kada salah. Nah, penang disalahkan satu, di dalamnya ada silaturahmi, di dalamnya ada orang membaca salawat, di dalamnya ada orang membaca Al-Quran, di dalamnya ada orang ceramah tausiah ilmu, di dalamnya ada sedekah berbagi nasi bungkus. Sekalipun ada khilaf antara guru-guru kita, habaib kita, masalah duit begantung, itu khilaf. Ada madahakan ujar habib, ujar guru, jangan kaina berabut kaina orang kada hormat lagi lawan nabi dinta ada kayak itu tuh ada nang kada memberiakan tuh ada kada bujur juga lu nih bisa hadir di majelis maulid mangka itu tuh cuman nang hadir nih orang berduit orang tajir nggih bubuhan bus batu bara barang Tuhan bagi rata. Ulun lihat di ayunan tuh oh kayak mahal bang Kang lawan membiru 50 lawan 100 lain nang lain habuk rajin paling larang kuning 5.000 2.000 itu tak berlihat akan asrakal atau pas asrakatal al-badru tuh ya Allah ya Rabbi dinto dasar bengapung orang diga ulun basurban di umpat buka gitu teh ulun ni ranai jalan kisah kada berhajat lawan duit nih padahal nak kayak buka aja cuma ingat-ingat apa guru bicara mah nah ini teh bisa gitu dapat soalnya kawan di higa tuh dapat 2 lembar harga 100 lawan harga 50. Jadi ujar residen tak guru Anwar pian dapat lah ulun kada mau umpat ke situ jer ulun dapat 2 guru enak aja nah pian 50 ulun 100 minta rida ulun 100 upah buka dapat ulun 50 lebih baik kada buka ulang minta jakanya buka sako mau 100 Tidak masalah gitu. Cuma daurnya itulah daurnya itu nah jadi alhasil hilafiyah lah hilafiyah gitu hilafiyah ada yang mengadakan nang begantong itu ada itu supaya rame kajar gitu ada madahakan jangan karena mengganggu khusyuk tala al-badru nah gitu jadi ada masalah furu dengan cuma dulu nang nyata orang Rabiul Awal tuh 1 silaturahmi 2 salawat lawan Nabi 3 ada orang membaca Al-Qur'an 4 ada apa ada tausiah ceramah ilmu ya Allah membaca manakib sejarah Nabi Muhammad kemudian yang kelima ada sedekah orang berbagi nasi bungkus mengawah ya Allah dinto rami kalau Rabiul Awal takuni bebuan penerbangan mun ka Rabiul Awal tuh setahunan imbah nang malam 31 menangis sam dia lagi saruan nah ditata buntung eta mudahan paham lah Rabiul Awal tuh di bulan berkat takuni nang berjual kambang takuni nang berjual kelingking berjual apa anggur apalagi sumangka dasar beneran tuh ujur pandai tak berkah bang berkah jadi kita syukur banget bang arah orang medang bid'ah karena ngapa arah itu gawi kita aja mudahan surga berataan amin ya Allah Abu Lahab aja gembira lahirnya Nabi dapat takhfiful azab paham ya dapat jazaul laban jazaul itqi itqun
Apalagi kita orang beriman, gembira kita kelahiran Nabi Muhammad. Insya Allah mudah dapat syafaat Nabi Muhammad. Amin. Satu, Suwaibatul Aslamiyah. Nomor dua Halimatus Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah itu disebut imra'atun badawiyah, badawi. Haji Nabi Muhammad tuh sawat digaduh di kampung dusun, jauh dari kota gitu. Cuma ulun lihat di dalam kitab itu mengapa hikmahnya Nabi digaduh oleh Halimatus Sa'diyah supaya Nabi Muhammad itu bahasa Arabnya bagus. Karena bahasa Arab kampung itu jar lebih bagus daripada bahasa Arab kota. Nah nyata dulu bahasa Arab kampung itu agak lembut. Paham ya lah? Ada ulun, kalau bahasa kita ada ulun, ada pian. Cobaan ke kota, ikam akota. Ada nambah andika. Ya Allah, kalau kita di Banjar benyawa lagi. Ya Allah, lawan kuitan benyawa. Bah aja. Munya kada di nyawa mati unda aja. Muha aja kuitan. Tapi imbai kelahir kita. Sare kuitan, wajar aja ya. Dienteta. Nah, jadi Halimatus Sa'diyah ini menggaduh Nabi. Asalnya ingin 2 tahun ya. Ingin 2 tahun ya. Kan orang menyusui itu 2 tahun. Atar ke Aminah. Imbah di etar menangis. Menangis bang. Menangis itu nak, menangis. Anu kadina diunjuk. Apa yuk Halimatus Sa'diyah kasih cintaan lo Nabi Muhammad. Kan perjanjian kan menyusu tahun 2 tahun. Nya menyusu tuh inggan 2 tahun, ampe menyusu. Anak bebinian, kalau anak lelaki boleh lebih pada 2 tahun sampai 30, 40. Kasih itu pulang boleh. Punya paham gitu lah. Bebinian naik, bepahala pian mah. Guru Anur medakan bepahala. Ini tetap enggak 2 tahun diatar. Cuma mau unjuk nih rasa apa yuk, rasa barat, menangis. Kadang kada bayinya kadang menangis. Halimatus Sa'diyah menangis. Ulun gaduh pulang lah. Araha kada gajihan. Allah kada besisiwaan. Kan orang menyiwa kalau menyusui anak tuh. Araha ulun rida benar. Ulun seapa Muhammad ada di kampung kami subur, ternak kami bagus. Jadi ujar Aminah ini sareng bersalah. Inggih, ujar Aminah, iyalah. Apa melihat nang menangis gerebakan macam-macam. Lalu digaduh. Cuma Tuhan maatur ingin 4 tahun dia menggaduh. Karena kejadian Nabi kita dibedah apa? Dibedah itu kena kisah Isra Mi'raj kena. Gitu kan. Dibedah hati Nabi oleh Jibril dengan Mikail. Abud dasanak nang lain. Muhammad diculik ngayau ngarannya ta. Orang bahari itu ngayau. Ngayau ngarannya. Kan ulun ada hanyari ceramah di Irah Kalting. Di situ kayaknya ada 3 agama, Islam, Keharingan tuh Hindu Keharingan, kemudian Kristen. Cuma di situ akor aja orang. Jadi ceramah semalam ulun masjid suberangnya gereja betat suberang. Cuma beakal ulun ceramah kada nyinggung orang tah. Nah, orang kan damai aja di situ. Nah, jadi cuma berkisah tuh adat Keharingan tuh ada namanya istilahnya betiwah kan arahnya. Lain teweh itu buntok kawannya. Betiwah. Nah, jadi ditabuk kubur entah haul keberapa, ditabuk tulang-tulangnya dibasuh, ya kan, diandak kayaknya diulah rumahan di muka. Cocok kayak di jalan tuh ada rumahan halus di muka rumah. Itu kangarnya betiwah lah. Nah, betiwah itu guru anurai bahari dasar kepala manusia. Itu dikurbanakan kepala manusia. Nah, cuma ijar-inya itu bahari Belanda ampun saran. Jadi Belanda ini tujuannya menyaung antara suku ini dengan suku Dayak ini nah. Keharingan ini diadunya.
Jadi kaina diculiknya orang sebelah, diulahnya paget kepala. Adinta paham ya lu bontong. Nah itu nang bahari istilah ngayau. Pernah mendengar ngayau? Ya nang bahari kakanakan tuh bahari punya ada motor apa bahari yo? Motor hirang, motor jeep kah? Motor jeep nang ban gana nang segi 4 tuh bahari tuh kami nyambat motor ngayau. Lawan di film-film disar motor penjahatnya tuh. Film Roma Irama, Beri Pirma disar motor penjahat rajinnya tuh. Motor jeep ternyata tuh kami mau nyemen keliker lalu itu bukan ngayau ujar jinta. Jadi kami bisa betakon lawan kuitan mak bah ngayau tuh napa gerang nya maget guluna kae macam apa nya mau ulah jumbetan karena mau ulah jumbetan tuh begulu sekalinya wah ini dasar begulu juga cobaan kada begulu nih mau ulah jumbetan ngalih juga orang mau jumbetan tuh pasti begulu itu malah biung itu. Cuma wah ini pintar sudah bebuhan nang keharingan pintar digantinya lawan kepala sapi ya kalau bontong kepala sapi alhamdulillah tidak kang sampai wah ini ada ngayau dinta. Nah kita bebulik pulang nabi kita diambil oleh Jibril Mikail dibelah dada umur 4 tahun. Apa ada sanak sidin buka ke Halimatus Sa'diyah didatangi senyum-senyum ya Nabi. Cuma takutan kalau ku Muhammad napa-napa lalu diantar. Jadi mulai 4 tahun ke 6 tahun digaduh oleh Aminah. Mudahan paham insyaallah. Itu pang sejarah. Nah cuma Halimatus Sa'diyah ini Halimatus Sa'diyah ini Masya Allah ada ulun lihat di dalam manakib ketika Nabi Muhammad di Ji'ranah atau Ja'ranah. Di Ji'ranah ada kalau orang mengambil mikat di Ji'ranah imbah perang Hunain. Nabi kita mengambil mikat malam mengambil mikatnya malam di Ji'ranah. Kalau di Tan'im itu mikatnya Siti Aisyah. Kalau Ji'ranah itu mikatnya Nabi Muhammad. Oleh karena itu mikat umroh yang paling abdal adalah Ji'ranah atau Ji'ranah itu mikatnya Nabi Muhammad. Dinta. Ya kan? Hanyar Tan'im, hanyar Hudaybiyah. Itu kalau di tanah halal Mekah. Tanah halal Mekah. Kalau di lain banyak di Bir Ali orang Madinah, orang Taib Karnol Manazil, orang Syam dari Juhfa, orang Kupah Ba'dah Jatu Irkin. Ya Allah, orang Indonesia bahari di mana? Ima di Jeddah atau di Yalam Lam, apalagi bakapal lah Yalam sama itu orang bahari. Mudahan umrah haji insyaallah. Amin ya Allah. Nah, ketika di Ji'ranah datang bebinian imra'atun badawiyah. Badawiyah. Datang imbah datang, oh Nabi kita Muhammad hormat. Nabi kita ini membuka ini nah, rida selindang Nabi diurak ke tanah, didudukakan Nabi, diberi makan Nabi, diberiin Nabi hadiah. Jadi ada sahabat nang kada tahu, siapa siapa tuh siapa? Artinya Nabi itu hormat banget, sawat-sawat selindang Nabi diulah tikar di tanah. Jadi ujar orang nang pinandu wahia ummuhu sallallahu alaihi wasallam al-murdiah yaitu Halimatus Sa'diyah. Itu mamanya Nabi Muhammad menyusui adalah Halimatus Sa'diyah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nabi Muhammad tuh hormat lawan mama. Bahkan ada beberapa riwayat Siti Khadijah tuh Masya Allah pintar cerdas. Mudahan diisi bini pintar kayak Siti Khadijah. Siti Khadijah tuh pintar. Mun ada rezeki belabih kena kirimi ke Bani Sa'diyah itu. Bekirim melawan entah itu beras, entah itu duit. Artinya Nabi Muhammad itu kada melupakan jasa mama sesusu. Mama nang menyusui. Kada membuang lawan mama toh. Mudahan paham. Amin ya Allah. Nah, dia tutup untungnya. Jadi sekali lagi, orang yang menyusui Nabi Muhammad ada berapa? 3. 1. Aminah.
Az-Zahra, yang kedua Suwaibatul Aslamiyah, yang ketiga Halimatus Sa'diyah. Itu ketiganya orang yang menyusui Nabi Muhammad. Banyu susu sidin tuh masuk ke parut Nabi kita. Mudahan dapat bini nang salihah. Mudahan dapat bini nang salihah. Mudahan dapat bini nang salihah. Kada apa-apa karena nyusui anak seorang nya. Pahamayalah ujar Nabi Muhammad, ar-radha yugayyirut taba'. Ar-radha yugayyirut taba'. Radha itu artinya banyu susu. Yugayyirut taba' itu bisa merubah karakter kekanakan. Nah, jadi penting banget mencari bini nang salihah. Dan bebinian perlu banget mendengar. Oh bebinian, alimakan diri pian, salihahkan diri pian. Kada apa-apa munya pian bebinian ai beilmu, munya pian pintar, munya pian salihah. Insyaallah anak cucunya salih salihah. Apalagi 75% otak anak, kesalihan anak, karakter anak itu bisa banyak menurut ke mama. Oleh karena itu mengapa mama itu disebut umun? Coba pian rahai. Umun itu kan alif mim betasdid. Munya kita pacah imama. Imama tuh imam. Buka kitab Sarah Sitin. Al imam man yuqtada bihi fil khairi wasyarri. Coba buka Sarah Sitin. Imam itu artinya orang yang diikut, baik masalah kebaikan atau masalah kejahatan. Punya siapa yang diikut? Imam. Imam secara lugat. Kalau imam di muka ini pasti kebaikan sembahyang. Paham ya? Sejangan tertawa aja imamnya. Jangan tertawa gitu. Paham bu entang? Nih gitu. Berarti logikanya sama ini. Mengapa mama itu bahasa Arabnya umun? Umun itu diambil kata-kata imama. Imama itu artinya diikut. Artinya sama ini 75% otak anak ngikut mama. 75% akhlak itu ngikut mama. Kesalihan anak bisa ngikut mama. Habib Ali Sumtud Durar, Habib Ali Al-Habsi itu sidin digaduh oleh Syarifah Alawiyah. Abah sidin kan Habib Muhammad itu jadi mufti di Mekah. Jadi ditinggalkan sidin, anak sidin. Cuma berarti pahamannya sidin dibimbing oleh mama. Bujurai kada yatim, ada abah, cuma abah jauh. Jadi qadi, jadi mufti di kota Mekah. Dan paham. Imam Syafi'i mati lagi halus, Abah Idris. Siapa yang menggaduh Imam Syafi'i? Mama. Mudahan paham. Mama. Banyak di dalam kitab-kitab itu yang mama itu mampu mendidik anak-anaknya jadi alim-alim gonal. Mar'atus salaf jahilatun bidunyaha alimatun bidiniha wa idza rabbat rijalan. Pembinian orang saleh itu mampu inya menggaduh anak tuh jadi rijal berataan. Cuma pembinian saleh orang bahari itu alim-alim. Paham ya lo bentang? Nah kita berdoa mudah-mudahan nang ditindas itu tuh. Mudahan jadi perempuan nang salihah. Amin ya Allah. Karena nyusui anak, menyusui anak. Ulun jujur pribadi. Ulun sekalipun mengajar disambat guru. Ulun terkadang malah jadi anak ulun kebablasan juga ulun. Malah jadi anak nih nah ulun kebablasan. Gitu ta. Sampai komplain di rumah tuh. Ujar nang bini ulun, "Kak, pian tuh orang jadi lejeri. Anak kada dilejeri." Bujur juga malah jadi orang fardu kifayah, malah jadi anak orang fardu ain begaruam ulun. Diceramahi orang di dalam rumah. Di luar ulun ceramah. Bini ulun pintar. Cuma ulun ini bersyukur ada ikana badal malah jadi anak. Cobaan bini bungul ubulat menyepaca tambok. Paham pandir ulun nang lalaki nang bujang-bujang nena. Mudahan mulih bini nang beilmu. Tuh banyaknya tapakoh situ tah. Mamayo kan ampun sorang. Dinten untung nang jatuddin tanah.
Ya Allah cobaan kada mah ambil jatuddin taribat yadak kena. Ya Allah, nah kinayah menyesal kena. Jadi kita berdoa mudah-mudahan nang ditinda-tinda mudah-mudahan ilmu saleh, amin salihah. Karena nya kena menggaduh anak sama itu teh. Ulun ini mah angsol sama ini, jujur ulun minta ridha ai ulun kada ika mah melajari anak. Teh. Anu lawan juga jadi melajari anak orang tuh anak orang bayar SPP, anak seorang kada. Ngalih juga orang labio ini. Ada aja jawabannya kada kalah lawan bini. Nah, dia. Cuma ulun besokor bini ulun beilmu. Nah itu aja untungnya. Sudah paham mandiri ulan. Kita. Jadi mengambil bini beilmu tuh kada apa-apa nyaman mendidik anak saurang. Saurang orang sibuk cari duit aja nang mencari duit nah atau sibuk maajar aja nang maajar nah. Terkadang kita kada telajari juga. Itu tuh mengapa guru-guru bahari mau ulah pengajian di rumah supaya bini itu telajari sekalipun sambil meririp sayur di padu. Itu tuh orang bahari mengapa pengajian tuh di rumah. Jadi mikrofon tuh nyaring. Padahal nang datang tuh orang bini seorang meririp sayur aja dia. Cuma kan kita kada sengaja melajari bini. Itu orang bahari. Mudahan paham? Salah paham. Munya kalau kahilir tinggalkan anak bini. Orang jadi lajari fardu kifayah ngarannya. Melajari anak bini fardu ain. Sama ini jadi orang dulu nah. Mudahan kita berilmu. Munya kita berilmu nyaman melajari bini. Mudahan bini berilmu. Munya berilmu nyaman melajari anak kita, cucu kita. Mudahan anak cucu kita berilmu nyaman inya bakti lawan kita dinto mudahan sarumahan beilmu. Itu nang top inang baiti jannati rumah kusur surgaku. Ya Allah buntang al ilmu wasilatun ila taqwa at taqwa wasilatun ilal jannah al ilmu wasilatun ilal jannah al wasail hukmul maqasid. Berarti al ilmu wahyal jannah. Ilmu itu surga. Berarti punya seberataan di rumah berilmu, berarti rumah itu rumah surga. Sekalipun hidup sederhana, cuma berilmu. Amin insyaallah. Hayal hadulah. Bujangai. Hayal ha. Mudahan dapat bini nang berilmu. Nang ditindak tuh mudahan dapat laki nang berilmu. Beilmu tuh kada pasti masuk pesantren. Pulang munya hakun hadir saben malam Ahad. Memayuakan di sini nah. Ya apa panitia? Ya kalau insya Allah alim ya. Ulun diisi pakaian sidin mengaji itu ke Alabio tuh bisa pindah tinjak aja mulai kampung tuh. Bisa pindah tinjak aja ke Alabio tuh sidin. Bakaramat mati bakubah. Begirap mati orang anu aja kada anu aja mengaji berduduk kalau orang bahari kayak di negara juga kayak di negara ya Allah. Nah gitu. Lalu wah ini ada pesantren bakurung lagi munya kada jadi wali rugi orang bahari belepas saja di walian ha. Kada nih anu artinya mau ulah semangat nih mau ulah semangat nang pundukan nang tadudi. Nah, kalau buntang orang beri, nah sebida tinjak aja mengaji ke rumah guru tuh, bejokong rumah guru tuh, nah bejokong orang, cuma dia malahkan pang wujud kidamnya. Ya kalau kita wah ini debit aja nah itu nah. Nyaman ceramah kan aja. Pokoknya ceramah aja nanti di ini. Cocok bidayatul hidayah karangan Imam Ghazali. Nuntut ilmu tuh jangan semata-mata riwayah. Nuntut ilmu itu niatnya dirayah. Coba buka kitab Bidayatul Hidayah karangan Imam Ghazali Marakil Ubudiyah tuh. Dintahan. Jadi kita nih mengapa orang bahari ilmu kayak biji sesawi, cuma amal orang kayak gunung. Orang wayah ini ilmu kayak gunung, sekolah kemana-mana ilmu kayak gunung, cuma amal kayak sesawi kulir juga malah kan. Ya Allah. Nah, dinto itu bidanya itu. Mudah ditolong mengamalkan. Amin ya Allah. Bebulik pulang. Coba kita lihat nang 3 tuh lah. Coba dengarkan ulang. Ini bukan kebetulan. Kebetulan bagi manusia, tidak kebetulan bagi Allah. Karena Allah itu alimun hakim. Kamalul ilim.
Allah itu alimun hakim, alim lagi hakim. Allah itu alimun khabir. Orang yang menyusui Nabi Muhammad ada 3 orang. 1, Aminah. Aminah itu diambil kata-kata Aminah ya'manu amanan. Kalau sulasi masjidnya amana yuminu imanan. Berarti Nabi Muhammad menyusu lawan Mama Sidin Aminah, berarti Nabi menyusu labanul iman, susu iman. Karena Mama Sidin Aminah. Nomor 2, yang menyusui Nabi adalah Suwaibatul Aslamiyah. Aslamiyah itu Bani Aslam. Diambil fi'il madi, aslama yuslimu islaman. Berarti Nabi kita menyusu kepada labanul Islam, susu Islam. Yang ketiga Halimatus Sa'diyah. Halimah diambil kata-kata hilim. Hilim itu artinya lambat marah. Hilim itu min akhlakil mahmudah. Akhlak itu masuk kepada ihsan. Berarti Nabi Muhammad menyusu kepada labanul ihsan. Iman, Islam, ihsan. Ketiganya arkanuddin. Arkanuddin salasatun. Rukun agama ada 3. Imanun wa islamun wa ihsanun. Nabi Muhammad ketiganya menyusul. Aminah diambil kata-kata iman. Suwaibatul Aslamiyah diambil kata-kata Islam. Kemudian Halimatus Sa'diyah diambil kata-kata ihsan. Ini tidak ada kebetulan bagi Allah. Memang cuma itu pengrahasia Tuhan. Hanya sudah ditata dah Nabi Muhammad tuh dasar pilihan. Siapa nang untung kita jadi umatnya Nabi Muhammad. Mudahan kita cinta lawan Nabi Muhammad. Mudahan kita menggembirakan hati Nabi Muhammad. Ini nang hadir di majelis ilmu nih nah. Niat sebedataan sahaja kok hadir di majelis ilmu. Mudahan menggembirakan hati Nabi Muhammad. Karena kita yakin Nabi itu kada mati, cuma intikal, berpindah alam. Kada mustahil gawian-gawian kita dilihat ditayangkan lawan Nabi Muhammad. Kita hajak awam IT sepak bola luar negeri. Buntang, bisa lah IT sepak bola luar negeri. Ya kalau Liga Spanyol, Liga Itali. Liga Italia itu ada main Palermo lawan bulunya. Kada lanji adanya dasar ngarannya Palermo tuh lawan bulunya. Nah, 1-0 menang Palermo. Kalah bulunya. Itu Liga Italia eta. Liga Champion lagi lah eta. Nang main Ipul lawan Acil Milan. Nggih, menang Acil, kalah Ipar. Nah, dintebu untungna eta. Melihat kita apalagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. TV itu ulah si Ijab, si Jepang, si Amir, Amerika, si Iros, Rusia. Ya Allah, kada mungkin lah Tuhan kada melihat ini nang duduk-duduk malam ini nah. Mudahan Nabi kita Muhammad melihat. Apa live kangernya apa? Lipo live. Nah, udah Nabi Muhammad gembira malam ini. Apa kada gembira? Kita yakin kita gen keyakinan abah mama kita dikubur, insyaallah tahu gawian kita mengaji di sini. Mudahan sidin hibung dikubur. Apalagi Nabi kita Muhammad. Ya Allah, kullu a'mali ummatin uridat linabihim la siyama Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Buka sarah bulugul maram, buka salah bulugul maram. Setiap amal umat itu ditayangkan, dilihatkan, digambarkan, diperlihatkan lawan nabi-nabinya. Apalagi Nabi kita Muhammad. Ada kalau Nabi kita Isra Mi'raj, cangang ke kanan tertawa, cangang ke kiri menangis. Mengapa gerang? Karena melihat gawian umat Nabi Adam. Sawat Nabi Adam aja melihat gawian kanan kiri, apalagi Nabi kita Muhammad. Mudahan paham insyaallah. Mudahan kita menggembirakan hati Nabi Muhammad. Mengaji paham kak ada paham kak ada karakan ulan nang malam Ahad. Paham kak ada paham kapian. Tak amalakan bulik kada tak amalakan kah? Mudahan istiqamah duduk mengaji di sini.
Niatan sebuting aja, mudahan Nabi Muhammad gembira, mudahan Nabi Muhammad himong, mudahan kuitan kita dikubur himong. Amin ya Allah. Nah kemudian kena beralih kita ke Hamzah Abbas lawan Sofia. Kasih itu kena lah. Insya Allah kita beralih ke situ. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak berumrah berhaji. Mudahan dapat bini nang salihah. Mudahan anak cucu kita saleh salihah. Yang paling penting mudahan mati husnul khatimah.